Dia do lapatan nii, ondo, di perhatu turohaku do, naso tarabain au porsea di Yesus Kristus Tuhaku, manang mandapoton ibana, yang gotung sian roha-rohaku, manang sian gogokku sendiri. Nadi jo ton di porbadia ido au, marhite sian barita nauli, dilehondo asini rohana, patiurhon rohaku. Di parbadiai do rohaku, jala di patoktong doau, di bagasan hapor seon nature. Tudos tu binahen nai, nuaing tu salut halak Kristen na di tanoon. Ai di jauh do nasida, jala di papungu, jala di patiur do rohana sida, jala di parbadiai, jala di patoktong do nasida di Tuhan Yesus Kristus, di bagasan hapor seon nasasadai natigori. Akup nii, buas do rohana manesa dosaku ganupari, rodi dosa ni akka dongaku na porsea. Dungi panguluan na doau di ari parpudi rodi nasa na mate. Dungi lehonon na do tuau dohot tunasa na porsea di Tuhan Yesus hangoluan na sora suda. Imana tutu si tutu.